إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله سبحانه وتعالى بعد أن أقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، إني أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، والتقوى ها هنا، وإن أكرمكم عند الله أتقاكم، والتقوى أن تكون حاضرين فيما أمرنا الله ورسوله، وغائبين فيما نهاه الله سبحانه وتعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم. Frer e ser, serviter Allah, le serviter ki bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer le pli gran faver, finn vers dan nou leker al-iman, finn vers dan nou leker al-idrak, lakonesans, lakonpreansion, pou nou rekonet ki ena enn sel Allah subhanahu wa ta'ala ki merit adorasion. E pou nou rekonet ki li finn avoy Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kom enn model parfe pou sa din, ki nou bizin swiv li alalet e ki nou bizin fer tou pou ki nou gagn leplezir Allah subhanahu wa ta'ala, e avek leplezir Allah subhanahu wa ta'ala, lerla Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans selwi ki li finn satisfe avek par al-Jannah. Mo konsey momem an premie, ainsi ke tou bann ki pe ekoute, konsernan sa gran ibadat ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn montre so leker, finn dir, "At-taqwa hahuna." Taqwa li la, se enn aksion diker ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lokazion enn mwa konplet pou ranforsi sa taqwa la. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn mwa Ramadan konplet pou refer viv sa leker ki finn mor la. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn enn mwa konplet avek tou bann fasilite, avek tou bann fason, bann lanvironnman ki fors enn dimoun pou obeir Allah. E kan li finn obeir Allah subhanahu wa ta'ala, li finn obeir pou fer Allah plezir, li finn konpran ki apel ibadat, li finn konpran ki lazet ki gagne kan fer ibadat, li finn konpran ki apel raprosman ek Allah subhanahu wa ta'ala. Li finn konpran ki apel kan nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, dwa aksepte. Li finn konpran kan nou fer enn sakrifis, nou finn diminie nou lavi mondenn, dounia, nou sey travay enn tigit plis pou axirat. Sa dimoun la finn konpran si vreman li finn sorti avek rezilta de Ramadan, rezilta di mwa de Ramadan, at-taqwa. Sa dimoun la finn konpran ki li pa finn perdi nanye kan li finn diminie so bann travay dounia, kan li finn diminie so bann plezir dounia, kan li finn diminie, tou bann kiksoz ki li ti kontan fer avan Ramadan, li resi kontrol so pasion, li resi kontrol so rises, li resi kontrol so lalang, li resi kontrol so bann aksion, li resi kontrol bann plas kot li bizin ale, bann plas kot li pa bizin ale, bann fason ki li bizin panse, bann fason ki li pa bizin panse. Nou konpran par lemwa de Ramadan, si vreman nou finn sorti avek le rezilta de taqwa, ki o ka kontrer, nou finn ogmante, nou pa finn diminie. O ka kontrer, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou barakat dan nou rises si nou finn depanse. O ka kontrer, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou barakat dan nou letan si nou depanse pou Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou barakat dan nou konpreansion, si vreman nou ti depanse dan lemwa de Ramadan pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir. San dout, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer kone dan enn hadith, "Saddidu wa qaribu." Konble bann lespas, konble bann mankman ki ena antre zot. Bann mankman ki ena antre zot, vedir bann mankman ki nou manke avan lemwa de Ramadan. Parski Leprofet Muhammad ti dir sa hadith la avan lemwa de Ramadan. Apre, nou pas dan lemwa de Ramadan, alhamdulillah, nou konble bann lespas. Nou resi gagn Allah subhanahu wa ta'ala so pardon. Nou resi gagn Allah subhanahu wa ta'ala so rahma. Nou resi gagn rekonpans ki Allah subhanahu wa ta'ala finn promet nou, inshallah. E si nou resi gagn Laylatul Qadr, nou gagn boukou rekonpans ankor zour Kiyamat ki nou pou trouve. Me se bann sel kestion nou poz noumem. Kisannla ki garanti ki enn aksion dan lemwa de Ramadan finn aksepte? Alor, nou pa kone. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kontigne dan mem hadith, "Wa'lamu an la ahadan minkum yadkhuluna al-jannah." Kone ki pena personn parmi zot ki pou rant dan Jannat bi a'malikum, par bann bon aksion, par bann aksion ki zot finn fer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kouma dir dan sa hadith la, li pe konpran ki pou ariv enn lepok apre so lepok. Lepok bann sahabi, bann la ti konpran Ramadan e toultan finn konpran. Lepok bann tabi'in, lepok bann bon dimoun, ek bann dimoun ki kontign, ki ti pe reste bann pli meyer. Pa ti bizin fer zot konpran ki apre Ramadan, nou bizin kontign parey. Me kouma dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn konpran ki pou dir sa hadith la, ki pandan dan lemwa de Ramadan, mo'nn santi ki mo'nn fer tro boukou. Mo'nn santi ki sa kantite aksion ki mo finn fer, mo'nn fatige. Allah oblize donn mwa Jannat. Akoz sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, petet, inn dir sa bout la, "Wa'lamu, kone, personn pa pou rant dan Jannat par zot bann aksion. Parski nou pou rant dan Jannat par leplezir d'Allah subhanahu wa ta'ala. Si Allah oule met nou dan Jannat, li met nou. Si Allah inn satisfe ar enn bann aksion ki nou finn fer, Allah subhanahu wa ta'ala met nou dan Jannat. Bann lezot aksion ki nou obligatwarman fer, nou bizin fer. Pena kestion sorti ladan. Bann sahabi poz kestion Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, eski nou kontign fer aksion? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir kontign fer aksion. Parski a not plas, nou pa kone ki aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala satisfe avek sa. Ki aksion ki vreman pou amenn nou ver nou bi siprem, le bi ki nou, nou lor later, se pou gagn Jannat, me avan Jannat, se plezir Allah, parski san plezir Allah, pena Jannat. Bann sahabi, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer kone ki zot pe gagn Jannat. Me Allah subhanahu wa ta'ala finn fer kone dan Koran mem, "Radiyallahu anhum wa radu anh." Allah finn satisfe avek zot e zot finn satisfe avek Allah. Allah finn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pou gagn Jannat, "Wa la sawfa yu'tika fatarda." Kan nou pou donn twa, to pou satisfe, parski Allah inn satisfe avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mousa alayhi salam finn montre ki nou pli gran bi lor later, Allah, kan Allah finn avoy nou, ibadat se mwayin pou al ver sa bi la. Se lasatisfaksion d'Allah. "Wa ajiltu ila Rabbi litarda." Mo pe presipite pou al ver mo Rab, Mousa alayhi salam dir, afin ki li satisfe avek mwa. Muhammadur Rasoulullah. Muhammad, le mesaze d'Allah. Walladhina ma'ahu, e bann ki avek li. Ruhama'a baynahum, zot ena pitie enn a lot, mizilman ek mizilman. Ashidda'u 'alal kuffari wa ruhama'a baynahum. Zot bien dir lor bann kuffar ki dir avek zot, bann kuffar ki fer domine avek zot. Me bann mizilman enn a lot, zot ena extra pitie. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. To pou trouv zot pe fer sijda, to pou trouv zot pe fer roukou, pe fer ibadat, ki zot pe rode avek sa? Zot pe rod lasatisfaksion d'Allah. فضلا من الله, faver Allah, ورضوانا, e satisfaksion Allah. Sa nou montre ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fini dekrir ki nou bi lor later la, se lasatisfaksion Allah. Pa krwar ki bann ibadat ki nou fer oblize met nou dan jannat, bann ibadat ki nou finn fer dan lemwa de Ramadan, nou kapav arete lot lemwa Ramadan, si nou ankor vivan, nou rekoumanse, nou fini gagn jannat. Fodre pa mousalman res dan sa letarzi la. Zordi zour, defet de bann mizilman, parski nou pe kit bann respirasion, manze, bwar dan din. Respirasion, manze, bwar dan din, nou respire normal. Parey kouma nou respir oksizenn, sink fwa salat, li obligatwar. Oblize. Me selman samem nou pe kite. Me nou ena plis ki sa. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn avoy nou. Allah subhanahu wa ta'ala pa pou satisfe avek nou zis avek bann ibadat ritiel, malgre ki li kapav satisfe avek bann ibadat ritiel. Kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, si dimoun la fer li pou fer Allah plezir e fer li bien, e fer li dapre prinsip Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa se mizan, sa se nou kapav tcheke. Nou kapav tcheke mikyas, nou kapav balans ki nou mete, eski Allah pou satisfe avek ibadat ki nou fer, bann ibadat ritiel ki nou fer, si nou pe fer li kouma Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e nou pe fer li avek ikhlas, zis pou fer Allah plezir, inshallah, Allah pou satisfe avek sa. Me eski zis sa tousel? Eski sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe rod montre dan sa din la? Eski din al-Islam inn vini kan Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti gagn sink fwa salat, inn gagn roza, inn gagn zakat, inn gagn hajj? Eski finn aret lamem? Me ena plis ki sa. Eski pou fer gagn leplezir Lekreater, pou gagn plezir selwi ki finn kre nou, ki pa bizin nanye avek nou, pou li satisfe avek nou, eski nou panse li enn kiksoz fasil? Eski nou panse li enn aksion bien fasil, petet kitfwa Allah satisfe avek nou? Wi, kapav. Kapav. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan plizier plas, dan bann hadith, dan plizier plas, finn montre ki Allah subhanahu wa ta'ala finn satisfe, e finn fer kone ki li finn satisfe avek bann dimoun, avek bann kalite aksion ki zot finn fer. E kan nou, nou pou analiz sa bann aksion la, noumem nou pou realize ki se pa fasil sa aksion la. Kan Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Inna Allaha ishtara minal mu'minin," Allah finn aste avek bann dimoun ki ena iman, "anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Finn aste to lavi ek tou to rises pou donn twa jannat an retour. Savedir, eski pou gagn jannat li enn kiksoz fasil? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ala inna sil'atallahi ghaliya." Kone ki marsandiz Allah subhanahu wa ta'ala, kiksoz ki Allah pe rod donn so serviter, se enn kiksoz ki bien ser. "Ala inna sil'atallahil jannah." Kone ki marsandiz ki Allah oule pe donn so serviter, se jannah. Eski nou panse pou gagn jannat li enn kiksoz fasil? Nou gagn leplezir d'Allah, eski li enn kiksoz fasil? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam donn bann lexanp. Donn bann lexanp dan bann hadith, nou trouve ki se pa bann kiksoz fasil. Bann sahabi finn fer bann aksion ki zot finn gagn drwa pou kone ki zot pou rant dan jannat lor later mem. Me bann aksion ki zot finn fer, se pa bann aksion fasil. Eski li fasil pou enn dimoun dekapit so prop papa akoz dan lager, akoz zot dan kafir devien mizilman? Eski li fasil pou dir tou rises pou amenn, Abu Bakr Siddiq amenn tou so rises pou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou servi dan din, tou sa ki existe, kit so madam, kit so zanfan, san nanye, kit zis avek iman? Eski li fasil pou bann sahabi, bann mizer, bann sahabi ki ti mizer, vinn avek Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan lager Tabouk, dir zot, "Ya Rasoulallah, donn mwa enn mortir, mo dispoze donn mo lavi." Eski li fasil pou donn ou lavi? Li pa pe fasil pou mo donn mo letan sink fwa namaz. Li pa pe fasil pou mo donn mo letan pou mo aprann din. Li pa pe fasil pou mo sakrifie mo bann zanfan pou zot gagn konesans din, plis ki konesans sekiler. Eski li fasil pou mo donn mo lavi? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rakont dan enn hadith, ki nou tou inn abitie tande sa hadith la. Trwa dimoun ti pe vwayaze, zot inn rant dan enn lakav, e enn ros inn vini, inn kal sa lakav la. Sa bann aksion ki sa bann frer la finn fer, kan enn ladan dir, demann dwa par enn aksion ki to kone ki Allah inn satisfe e to'nn fer li avek ikhlas, avek lasinserite, zis pou fer Allah plezir. Demann dwa par sa aksion la. Petet Allah pou elwagn difikilte. Savedir pou avans sa ros la. Enn ladan ti abitie amenn dile kan li sot travay. Kan li rant dan so lakaz, li donn so mama bwar avan. Answit, lerla li donn so bann zanfan, so madam. Enn zour, li'nn rantre, so mama inn fini gagn somey. Li'nn rant enn tigit tar. Li kontign res avek sa dile la ziska so mama so somey finn kase. So bann zanfan ti pe plore de swaf. Lerla li finn donn so mama bwar, answit li finn al donn sa zanfan la. O Allah, si to'nn satisfe avek sa aksion la, si sa aksion la vreman mo'nn fer zis pou fer twa plezir, avans sa ros la. E nou konn zistwar, Allah subhanahu wa ta'ala inn avans ros la. Eski se enn aksion fasil? Konbien parmi nou ki pe rinn lavi nou mama, pe rinn lavi nou papa, pe rinn nou lavi, lavi bann ki pli merit lobeisans, akoz nou madam, nou zanfan? Eski se enn kestion fasil? Konbien parmi nou ki fer sink fwa salat, me selman ankor pe res dan sa kalite la? Kapav zour Eid, zot pa'nn al vizit zot mama. Kapav zour Eid, zot pa'nn al vizit zot mama. Kapav zour Eid, zot pa'nn fer salam zot mama. Ena, kan nou pe koze, nou kone, nou kapav mansionn non dimoun, me selman nou kone kisannla. Li existe sa. Eski li fasil pou gagn plezir Allah? Deziem, li ti kontan so kouzinn, li propoz li pou li komet adilter avek li, kouzinn la dir amenn kas. Pou donn difikilte lor li, parski li kone li difisil pou gagn sa kantite kas ki ti dimande la. Malgre sa, li trase, li rete, li fer zefor, li resi ramas kas, li amene, li met dan lame so kouzinn. Zot inn pare. Alor, se hadis fer kone zot inn pare pou al komet laksion. Kouzinn la, li dir, "Ittaqullah." Per Allah, pa komet sa aksion la. Inn travay pandan sipa konbien tan pou ramas kas. Inn amene pou li gagn enn kiksoz ki fer satisfe so plezir, so hawa. Kouzinn dir, "Per Allah." Li leve toutswit. Li pa'nn dimann li retourn mo kas. Li pa'nn dir nanye, li'nn ale. O Allah, si to'nn satisfe avek sa aksion la, avans sa ros la. Konbien parmi nou ki nou ankor pe viv, ki nou pe pran nou hawa, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, ena parmi bann dimoun ki pe pran zot hawa ilahan, zot pe ador kiksoz ki zot kontan, zot hawa, zot dezir, zot pran li kouma Allah. Zot donn li priorite lor Allah. Enn sinp match football dan ler namaz, nou donn li priorite lor Allah subhanahu wa ta'ala. Eski li fasil pou gagn plezir Allah? Enn sinp fim televizion, enn sinp seri, taler, azan pe done taler. Sahabi kiram radiyallahu anhum ti pran so lans, pe koup dibwa. Li pran so lans, li'nn fini leve. Li zis ena pou bese pou li koup dibwa, li tann azan, Allahu Akbar, li arete. Li pa bes lans la. Lans koup dibwa, li pa bes li. Li pa bes sa lans la, li dir, "Mo koup sa enn dibwa la." Li aret li lao, li bes li. Li reponn lapel Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Li'nn konpran ki Allah pli gran ki sa bout dibwa ki li pou al koupe la. Li dir, "La baraka fi." Pena barakat dan twa, o bout dibwa, si mo koup twa aster la, kan laba Allah subhanahu wa ta'ala pe apel mwa. Eski li fasil kan Allah subhanahu wa ta'ala inn dir, "Radiyallahu anhum wa radu an"? Satisfe avek sa bann la. Mwa, mo ankor devan mo televizion, azan pe done taler. Bann la inn aprann enn ti hadis, kan ena, "Iza hadara al-asha wal isha", kan manze pare e isha pare, manze. Zis ler namaz isha, mo pa dir, oute, mo dir, "Madam, tir manze." Nou kone azan pou done. Oubien zis ler namaz magrib. Apre mo dir, "Non, hadis inn dir manze avan." Pa vinn zwe avek din. Ou kapav manze avan, ou kapav manze apre. Amwin ki vreman sa zour la ou ti extra feb, oubien ou ti lor zenn, et cetera. رضي الله عنهم ورضوا عنه. Sa aksion ki sa bann la finn fer dan sa lakav la. Trwaziem, tou so rises. Trwaziem, enn dimoun ti travay kot li. Li ti ena pou vinn pran so lapey. Enn zour so lapey. Apre konbien bann ane li retourne, li dir, "Mo vinn sers mo lapey ki mo ti travay." Ti kapav tir lapey la, donn li, ti pou halal. Li dir li, "Get tou sa ki to trouve dan sa vale la, tou sa mouton la, tou sa ki to pe trouve, tou sa la pou twa. Tou sa la pou twa. Akas ki to'nn done la, mo'nn les li friktifie. Sa ki ti ena la, mo'nn les li friktifie." Pa kone ki sa lepok la, ki so model de peyman. Kapav ti ena pou donn li de mouton, inn les li friktifie. Ziska li vinn berz, li vinn vale mouton. Li ti pou halal si li tir de la, la li donn li. Kot Allah, li pa ti pou ena okenn problem, parski li'nn donn li so hak. Li ti pou halal si li dir li, "To kone tou sa la mo'nn mete, me selman tou sa la pou to mem. To mouton mem ki'nn ariv tou sa la, be pran lamwatie, parski mwa mo'nn fer zefor pou kontign get li." Li ti pou halal pou kapav fer ninport ki dealing avek sa. Me li'nn dir, "Non, tou pou twa." Konbien parmi nou ki avek nou rises, avek nou biznes, nou pe fer domine dimoun ki pe travay avek nou? Dimoun ki merit ki nou pran li kont plis, kan li pe travay avek nou. Omar radiallahu anhu, dan so lepok, enn dimoun vini amenn so travayer. Li dir, "Ya Omar, Amirul Mu'minin, li finn kokin." Omar koz ar li, dir li, "Ale, pa koup so lame." Deziem kou, li reale, li rekokin, li ramenn li. Omar radiallahu anhu rekoz li, reale. Trwaziem kou, misie la dir li, "Ya Omar, Amirul Mu'minin, kifer to pa koup so lame?" Li dir, "Si trwaziem kou to amenn li, mo koup to lame. Si trwaziem kou to amenn li, twa to lame koupe, parski to pa pe donn li so hak. Akoz sa ki li pe bizin kokin kot twa." Sa zistis de Lislam. Trwaziem kou, zame fini ena. Dimoun la fini konpran ki vreman li ti pe fer inzistis avek so travayer. Konbien parmi nou, eski li fasil pou fer Allah plezir? Kan mizilman, nou panse ki li fasil pou fer Allah plezir, lerla mem nou kit ibadat kouma nanye ditou. Lerla mem nou kit travay din kouma nanye ditou. Lerla mem nou pa trouv linportans bann ayat Koran ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met lavi, finn met rises ladan, ki Allah finn aste sa pou donn nou jannat. Nou pa trouv sa linportans, sa bann ayat Koran la, nou pa trouv li dan Koran. أفتؤمنون ببعض الكتاب. Eski to amenn iman enn parti dan sa liv la, وتكفرون ببعض, e enn parti to pa amenn iman, to pa krwar ladan? فما جزاء من يفعل ذلك. Allah dir, ki bann rekonpans pou selwi ki aksepte enn parti? Wa, mo aksepte Koran, inn dir sink fwa namaz. Mo aksepte Koran, inn dir hajj. Mo aksepte Koran, inn dir sadaqa. Me selman mo pa aksepte Koran, inn dir donn lavi. Sa pa so lepok, sa inn fini, ha. Koran, li vivan pou toultan. فما جزاء من يفعل ذلك. Allah dir ki rekonpans bann selwi ki krwar dan enn parti dan Koran e ki met li an pratik, e enn lot parti zot pa met li an pratik, savedir zot pick and choose. Sa ki fer mwa plezir, mo met an pratik dan din la. Sa ki pa fer mwa plezir, mo pa met an pratik. Parski mo pa pe fer li pou fer Allah plezir. Si mo fer li pou fer Allah plezir, mo kontan, mo pa kontan, mo met an pratik. Parski li pa fasil. Kouma nou get sa trwa evennman la, li pa fasil. فما جزاء من يفعل ذلك. Ki rekonpans pou bann ki fer sa kiksoz la, ki krwar dan Koran enn parti e kit enn lot parti? إلا خزي في الحياة الدنيا, exsepte ki dan la dunya mem zot pou gagn boukou difikilte. ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب, e zour kiyamat zot pou retourn ver enn pinision pli dir. Kifer mousalman pe gagn difikilte zordi zour, Allah fini dir dan Koran la. Nou pe pran enn parti, nou pe kit enn parti. Nou pe kontan pou pratik enn parti, me nou pa pe kontan pou pratik enn lot parti. Nou pa pe konpran ki din al-Islam pa ti pou ariv ver nou exsepte avek sakrifis. Nou pa pe konpran ki nou pe rod plezir Allah, se pa zis ibadat. Parfwa nou mal konpran hadis, ayat Koran la. Allah dir, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Allah so bi ki li finn kre dimoun, Allah so bi ki li finn kre dimoun, se pou fer ibadat. Me nou, nou bi, nou devwar, kan Allah inn kre nou pou fer ibadat, pou fer ibadat pou Allah. Me nou bi se kwa? Pou Allah satisfe avek ibadat. Omar radiallahu anhu dir, "لو أعلم", si mo kone, si mo ti kone ki Allah aksepte enn ibadat, inn satisfe avek enn ibadat, لأرتاح, mo ti pou repoze. E Ibn Umar repet parey. Pa bann ti dimoun sa bann la. Bann ki'nn donn zot lavi pou sa din la, ki'nn donn zot lavi pou konesans din, ki'nn partaz konesans din, ki'nn donn lavi pou fer din res, amenn vinn ver nou isi la. Zot dir, si mo ti kone Allah inn aksepte enn ibadat, mo ti pou gagn repo, mo ti pou repoze. Eski pou gagn plezir Allah subhanahu wa ta'ala, li enn kiksoz fasil? أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، استغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser, lepok ki nou pe viv, lepok ki nou pe viv aster la, le retour ver Lislam, le retour ver din Islam, le retour ver rod satisfaksion Allah tousel, li enn obligasion, oblize. Misilman, sak enn parmi nou, nou bizin gete bann aksion ki nou pe fer, ki nou pe rode avek sa. E nou pa pe rod nanye exsepte le plezir d'Allah. Lerla ki Allah subhanahu wa ta'ala pou rekonpans nou, parski nou dir le bi siprem dan mizilman, rida Allah wal fawz bil jannah, se satisfaksion Allah. Nou'nn aprann dan bann hadith ki li pa fasil pou gagn satisfaksion Allah. Alor sakenn parmi nou, poz nou lakestion, laz ki mo'nn arive, eski mo kapav met enn aksion ki vreman mo dir wi, mo santi ki Allah inn satisfe avek sa aksion la? Eski mo kapav met enn aksion ki vremem mo dir wi, mo krwar, mo santi mo leker, parski Allah fer sorti dan leker sa? Eski ou'nn fer enn kalite kiksoz, enn sakrifis kouma sa trwa ki ti ferme dan lakav la? E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer kone li pa fasil ankor. Plizier bann hadith nou'nn aprann. Parey kouma sa hadith ki ti resevwar invite Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, san manze, san bwar, so madam res san manze, so zanfan res san manze. Nou tou kone, zwe ar lasiet, tegn lalanp. Nou tou konn zistwar la. Pou vinn resevwar, pou fer Allah plezir, ziska Allah ti sourir, souriye par sa aksion la, pou montre plezir ki Allah finn satisfe, so satisfaksion ziska li'nn souriye. Akoz sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir konsernan sa bann dimoun la, radiyallahu anhum wa radu anh, finn satisfe avek zot, e zot satisfe avek Allah subhanahu wa ta'ala. Poz mwa lakestion, san lasatisfaksion d'Allah, pena Jannah. E pou gagn satisfaksion Allah, apart bann respirasion, manze, bwar, vedir apart bann arkanul Islam, ena plis ki sa pou fer. Ena dawa, ena anpes lemal, ena ordonn lebien, ena fer sakrifis, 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 sa ki plis kiksoz ki mizilman pa rod fer. Sakrifie mo letan akoz Allah, sakrifie mo panse akoz Allah, sakrifie mo hawa, mo dezir pou fer Allah plezir, sakrifie mo madam, mo zanfan akoz Allah, sakrifie mo lavi akoz Allah. Konbien parmi nou pran enn kaye, pran nou aksion, met ekrir lor la, al gete kan mo'nn fer sa aksion la? Kan vreman, akoz Allah, mo'nn donn priorite mo mama lor mo madam e mo zanfan? Kan vreman, akoz Allah, mo'nn kraz enn pasion ki ti ena avek mwa, nou pe baze dapre sa trwa hadith, sa trwa dan lakav la, nou'nn kraz enn pasion ki ti ena, me selman nou'nn fer plezir Allah. Kan vreman mo finn kraz rises ki mo ti ena pou mwa, mo finn kontan, nou kontan rises, mo finn kraz li, me mo finn depans li zis pou gagn plezir Allah. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konpran sa din la, e fer nou konpran sa din la, parski imazinn bien, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn dir, "Man yuridillahu bihi khayran yuallimhu fid din", non. Leprofet pa'nn dir selwi ki oule dibien, ki Allah oule dibien pou li, li donn li gran, gran konesans lor din. San konesans, pena konpreansion. Me ena boukou dimoun kapav ena konesans, me pena konpreansion de din. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihhu fid din." Selwi ki oule dibien, Allah oule dibien pou li, li fer li konpran sa din la. Si enn dimoun linn gagn konesans, me li pa konpran din, li fer pli boukou ditor pou sa din la. Me si enn dimoun linn gagn konesans e li konpran kouma aplik sa konesans la, kouma pou fer, kouma pou gagn sa din la, Allah donn li konpreansion, sa dimoun la ki pou amenn dibien pou sa din la. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah donn nou konpreansion de din, ki Allah donn nou tawfik pou sey viz nou bann amal, e ki Allah subhanahu wa ta'ala ankor fer nou konpran dan bann konpreansion ki de din, ki la kot ete mizilman, nou bizin inir. Nou bizin inir dan tou kiksoz ki existe. Nou bizin inir. Fode pa nou kontign divize, e fode pa nou vinn enn rezo. Nou vinn enn de sa lagrin, nou vinn enn de sa planter, de sa lagrin ki sem divizion la. Alor, fodre pa nou vinn sa, parski sa pou kontign ale, e pa ankor zour Kiyamat nou pou al reponn pou sa. Okontrer, vinn enn bann ki derasinn bann move lerb de divizion. Derasine. Derasine, parski nou, nou ena boukou bann move lerb de divizion. Derasine, amenn nou ansam. Amenn nou lor kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amenn nou ansam pou fer Allah plezir. Amenn nou ansam pou fer ninport ki aksion, me selman dan sa aksion ki nou pou al fer la, zis pou fer Allah plezir. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن لك كفوا أحد. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قوموا لصلاتكم يرحمكم الله.